Iti tunggal panaglabas ti oras. Kagadan ti panagtulit ti biyak iti syudad. Ket adda dagiti desisyon na naulimek ngem dakkel ang mga pektar iti kaadwan. Iti likod dagiti ordinansa, resolusyon ken pagalagadan amang tartarabay karatoyo iti inaldaw-aldaw. Ket dagiti mamanday linteg nga agkalikagom amang gunod, wenno mapagtalinaed ti kinatalna ken panagprogreso dagiti umili. Daytoy, istorya iti panaypaay ti serbisyo dagiti sangguniang palunsod. Ti sangguniang palunsod, wenno City Council, ket may sa legislative body iti may sa syudad iti pagilian na Pilipinas. Ti bilang dagiti miyembro ket depende no kasano ti kadakkel ti syudad ngem basad iti Local Government Code of 1991 wenno Republic Act No. 7160. Ti gagangay amang bukbukel ket ti vice-mayor wenno presiding officer. Isunat ti tumagtakder kas mangidadaulo iti sangguniang panlunsod ngem agbutos laeng nutay wenno tabla ti boto. Kabayatan na dagiti met regular members wenno konsehal ket isuda ti mangaramid, mangbaliw wenno mangpatibket kadagiti ordinansa wenno resolusyon. Isuda pay ti responsable iti panangapruba ti budget ti syudad ken mangipasa ti linteg para iti pagsayaatan ti lugar. No ti maysa a syudad kinadaan ti nabababangem 250,000 nga individual ket 8 laeng nga konsehal ti mabutusan. Irinto nga no ti populasyon ket nangat-ngato ngem 250,000 nga individual ket adda ti 10 a konsehal. Malaksid kadagitoy, may sapay kariti mangbukbukel ti konseho ket ti presidente ti liga ng mga barangay wenno ABC president. Isuna iti mangibagbagi kariti amin na barangay officials iti syudad. Kastamet kay iti president, iti sangguniang kabataan wenno SK Federated President ket mangibagi kariti SK officials iti syudad no serino nga digitoy iti mangiyasideg wenno mangilsar kariti nagdudumang nga problema nga pasagsagabaen dagiti opisyales ti barangay ken dagiti SK officials. Dagiti decision apo dagiti miyembro sa sanggun dakkel di epekto dat inti biag dagiti tao, infrastructure, edukasyon, health services, uray disaster response. Isu nga dapat ket piliin tayo nga nalaing no asino talaga dagiti capable nga leaders. Tapno adamet improvement iti quality ti panagbiag tayo. Tunggal Martes, kinagsangsang kamaysang agdidipon na iti konsehal iti Session Hall iti City Government of Laoag. Isurat ti sangguniang panlunsod ditoy syudad, ti Laoag nga mangputar ken mangtratar, karay iti linteg nga may implementar ditoy syudad, mangidasar karay iti arungaing di iti tao, ken mangisalakan kadakwada. Itangal daw, intayo talantanen ken siripen, tilubong ti sangguniang panlunsod dito'y syudad. Kasano amang bukel tinapintas sa masakbayan ti syudad? Kasano at tulungan digiti karit ipanawen ken kasanuda at takderan ti responsibilidad da karit ti tao a nasayaan. Ti agserserbikas presiding officer ken ni Vice Mayor Ray Carlos Fariñas. Malaksid ken ni Vice Mayor Fariñas ket adait konsehal daytoy ket isuda Honorable Derek Lau, Honorable Jeff Fariñas, Honorable Handy Lau, Honorable Juan Conrado Respicio, Honorable James Brian Alcid, Honorable Enrico Ang, Honorable Jason Pereira, Honorable Roger Jan Fariñas, Honorable Jamie Bakiran, ken Honorable Jamie Fariñas. Kabayatan nga ni Honorable R.B. Ablan, iti ABC President, ken ni Honorable Michael Christoph Agustin, iti SK Federated President. Itang eleksyon, dagkala sa lutsod dagiti kaadwan no naaramid dagitoy nga opisyal ti pagrebenganda
karagiti tattao. Intay Ammoen, numano nga ordinansa, ken anadagiti nga ordinansa nga indasar, ken inpasa ti konseho. Nagturong ti Bombo Radyo Laoag News Team, inisang niyang Panlunsod Secretariat Office, tapno mga ti datos, ken impormasyon, ken ituyap nga naala dagiti ordinansa anay pasa, tirunggal may sa sipod 2022, aging gay ti Abril 4, 2025. Umuna ti listaan ni Honorable Conrado Respicio nga nakaaramid ti 24 nga ordinansa sipod iti 2022. Karaman kay ti ordinansa nga indasar na ket ti panakaestablisar iti Public Employment Services Office wenno peso iti opisina ti City Mayor. Panakaestablisar ti Information and Service Delivery Network for Adolescents Health and Development and Youth Center ken panakaipaay ti social pension kari ti solo parents ditoy siudad. Sumaruno ni Honorable Jason Pereira nga nakaaramid ti 18 nga ordinansa pakaramanan ti panakaamyendara ti Laoag City Traffic and Order Code of 2020. Ordinansa anang ipangato ti plete ti tricycle ken kalesa diti syudad iti 2023 ken iti ordinansa amang imandar kari ti pasdek negosyo nga atay ti maymuntara CCTV footages uno CCTV sakbay da makaala ti business permit. Agpadamet nga atay ti 10 ket maysa anay pasa nga ordinansa ni Honorable Roger John Fariñas ken Honorable Handilao. Karaman tinaypasa ni RJ Fariñas ket ti ordinansa apan nakayornos ti City Bantay Asin Task Force. Pan nakaamyendar ti ordinansa apan naka-accredit register ken pan nakabukel dagiti BHW wenno barangay health workers dito syudad ken pan nakanayon ti insentibo ken benepisyo dagiti barangay tanod. Irinto nga nilaw ket karaman iti pan nakaipaay ti tribute dagiti senior citizen nga agtawen ti 80 aging gaiti 10 dito syudad panakaited ti milestone award kadagiti senior citizen nga agtawen ti 70 aging gaiti 70 ket 9 dito syudad ken panakaestablisar ti Tourist Information and Assistance Center ana aramid ken napagbalin alinteng. Sumaruno ni Honorable John Michael Fariñas ken Honorable Jeff Erickson Fariñas anakaramid ken nakaipasa iti 10 nga ordinansa. Karaman kari din ay pasa ni Honorable Jamie Fariñas ken iti pan nakaipaay ti libre a basic medical examination iti kada tawen kadi iti aktibo iti serbisyo nga elected with appointed barangay officials dito syudad. Panang pasigurado ti accessibility and inclusivity iti healthcare dagiti miyembro ti LGBTQIA+ community babaan ti Alikaka card ken panagaramit ti panakabalpaliw ti Oplan Dalusco dito syudad. Sumagmamanumetan ay pasan ni Honorable Jeff Fariñas kaya di pa ng authorized supplemental budget number 01 series of 2022 nga adaan gatada 920,655 pesos and 34 centavos. Panakaisubli iti 18,100,000 pesos ken panakausar iti daytoy iti sumagmanong opisina city government ken panakausar iti 37,589,352 pesos manipod kadagiti tax collections. Upat met nga ordinansa iti naipasa ni Honorable James Brian Alcid pakaramanan iti panakaamyendar ti ordinansa the City Ordinance number 2007-036 ordinansa amang gutgutigot iti amin na pasdek negosyo ken transportasyon dito'y syudad nga mga adaptar iti QRPH digital payments ken iti panakaamyendar ti ordinansa amang enak ti Laoag City Tricycle for Hire. Adamet ti sagaysa
nga ordinansa nga indasar ni Honorable Derek Lao iso ti ordinansa amang enact the disaster risk and management in health system it is city-wide health systems dito siudad na ipasamet ni Honorable Enrico Ang ti ordinansa apan naka-institutionalize the drug-free workplace in the city government of Laoag. Ininto nga ni Honorable J.B. Bakiran ket awan itinaputar ng ordinansa ngayon na idasar ken inpasa di konseho. Kabinetan na iti presiding officer ani Vice Mayor Ray Carlos Fariñas ket nangidasar meti nem nga ordinansa pakaramanan iti pan nakaipaay di pamakawan kari di tricycle franchisee as saan na iranyo ti uno si Maisa Atawen manipod iti pan nag-expire na ken na ikonsidera kas revoked wenno cancelled. Pan nakaaramid ti posisyon ti Local Disaster Risk Reduction and Management Officer ken panangiketeng ti van rental fee iti pan nakosar meet van na kukwa iti City Government of Laoag. Nakita tayo ti umno at trabaho ti panagbali na kameng ti sangguniang panunsod. Kang runaan na trabaho da ket saan nga agibunong ti ayuda no di ket agaramid ti paglintegan. Nasken unay nga mamuan dagiti butante ti aktual nga trabaho dagiti kandidato nga mabutusan tapno isu tagbalin nga basehan no talaga nga qualified men lang dagiti kandidato nga mapandabutusan. Masabol mek ang ada skill na halang nga skill masabol lang ada vision na ta of course nasken ang nga ipakita na nga halang nga mapanag trabaho biket di talaga ada plano na wenno vision na para kadigiti tao. Tiyom no at sangguniang panlunsod member ket agbali na mata ang makakita ti problema ken lapayag amang dengeg kari ti problema ken agbali na boses nga mangidasari ito di konseho tapton maaramidan ti solusyon babaen ti linteg. Pan na kay pawil wenno pan na kay palubos dagiti nagduma a panag. Itang nga eleksyon at darang iti mangibagbaga nga isuda ket adoti na aramidan na. Yang babaen karito nga impormasyon. Matulungan kayo ang mangimulagat o maimulagat ti realidad ken maberipikar no anat kinapagpaiswanan ti linaon dagiti campaign jingles dagitoy at tumartaray akas sanggunian panlunsod ditoy siudad ti Laoag. Ibotos mo di husto. Para iti Bombo Investigative Report, Bombo J. Agdir, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Pasaratio. Bombo!